Macha melai sanana hangriba magi pakhuma do pida tingak yengduna leiba seda malini tapna mukaso khara lusinna hanglai phagi na tene nangse aina piklingai degi yoglakpa nangi ahongba khara dane nani aina irai heklaina khangi ko hayu icha da pami nungse hairakliba nupa macha do bukanano yamna khangna hanglakpa ama yawba mane malini gi mawanga seda masada aran bathabak ama taurabagom melai sana mamai mamitu ngangsang hek ngangi amadi manege maphamda minamba oidaba wa haiba supamde aduna tapna haire mai thongdo yamna pakhatpa ma soire ina ai hayuni ini nangonda ne kemta haire aphapata tana gadobani nangangang natrabani ni ga sana aine ai haijage aigide nine natana kanamta sulaite asi hairaga melai sana ikoida wafam pumbado mane magi maphamda ngasi tringkhaina hairakpa wa adobo marik chumna hairame machana hairakliba wari asida malini machada munni yengi kari karamba wai haigadobono haiba khangde adobo wakhaldo munna khantharaga asumnadi khumlai bema sana nangi wari se lurine tawrise numit khuding thabak suba chali masida sunate ketuki hoina kam khanglaklagadi kamdawni tawriside lu tawribo aduni ne aisu to phama khangre haying chatkadaw ba tale toise aibu haijo hairagadi bema nandom channa khura hoina ka nangbu thajariba nangbu kayagi mate lumna khaliba madu manghanganu ko machanu pa do yam phai adubu lekai sida hongmin kaminarakpa leminarakpa oibaninane nang makhoi kanano haiba mayek sengna khang aduna kaisuk natabu wafam amada tungda nangondane ningamdaba lakpa yaiko matin kot yotharaga melai sana manena hairakliba wafam ado mahak munna tai achumba kaya amasu yauri lekai sida leiba miyoina mangonda makhoigi imungda yengliba mityeng khaliba wakhal mipum khuding wanade phani yengbibasu kayani aduga patani yengbibasu kaya amani malini amukaso tapna makhatai aduni inina hairise nangbu nungsidabaki nateko nangbu nakhalu punsi lambise yam lubani yam sangbani nangna ha yam oiri khongthang adu thanglaga punsi lambi chatkadabu misakado munna khallaga chatkadobani inina namdana sida chataba yaroi haidana ne ini hairoi hoi haibagom melai sana makop nomi kaisuk laitabu wafam amana arembada kok saba haibado mahakta oire adubu mahaksu mikup asida wakhalda chingchingnariba puwangbana mangonda kari khalibana haibadu madi manegi maphamda hairamde melai sana maneda yenglaga tapna khumlai ine ai hayengdagi makhoigi yumda thabak tawbu chatlaroige aina sum chatlairagadi aingondi kai khangdabi tarani ai taningdene nangna thajadana khangong honglagadi aduni hena jingnani ne apang bisidi adugi sarukpudi ne mahausagu matum chatlo nupani numit khudingi adum irang haurakani adubu nangtana ne adumak chamthokliba makai phadawribani as onthokpa haiduni tawrise madugi jingkhai haiduna kataidai khalainu khangde ngarang nahanda thengnaraga aidi pele aisiri bema nungsiba kaise nungsibani lambi lamjawda leisabina sangu chatlaga tungda pakhangna inarakpa aduga mingkha khangnarabagi matungda mikup aduda khak thengnaraga sune mi nungsi panthong yogba yawridudi malini mane henkre bhab phabado manena ahoina dom henjelakpa seda melai sana manedi yengli ihare baine
ai chak amta thongge chalo nangi ka da ngak tang pothawro ai loira kawrage ba ko nokfet tawramlaga malini do ka du dagi thokhirami asumna numit tuma so hawkhirami thangnaba numit ki ayuk anganba duda school sariba adugi pochei khara watle haidana namdan imphal chana baloisele mapagi ningai dagi upai leite chingkhai adum chatpada matai machana chaningdabagi ningai tawba saurangna leiba dubu uraga mapadu machanupada yengduna haire mapalomda adumak leirakpagi raba nangna yumgi thabak amata tawningdribasi ibungo nangni ipagi mateng khara khara tawdragadi kanana aigi ting tawgani chalo chalo ipagi mangtha chingkhaido angangmakti nattabanina tumin lei ahenba wa ama khumde talabasu tanna mapa macha makhoi anido haunaraga imphal chatkhirami pung nipan taramdai adawaidani puangba madi ketuki makhoi ni phamlaga mangola dure cha thagli ketuki do puangbada yenglaga haire ibunga sir imda chatkani haibadubu karam kanda chatpi gadawbanu hayeng natraga hangchikuma chatsirana khalindumja ado chahi suphana yamle nupi thiba yare ko mirol ga leite haibaduda nokmi tawduna hairakpani wahai khara siketukina puangba mahakna yumasida leirakpa oibana magi yumgi leiribu maduki wari kharade ketuki sukhangi matang charingai phagi oina puangbana nokfet tawna haire ai soibani imana mamok pamida hairaga leikhrindumja aduna matamgi nupina ka phattabani asengba aphaba nupi thiba wabagi khungang sidagi pura sira khangde daise ketuki di hena dum harawi puangbana hairakliba sida aduna makha tana adumna bu tawrati phai hairini ne ibunga sargi nupi yoijaba haibase maraibak thambal satladawbani khun leikai asida ibunga na pamjaba leisabi ka leirabro leiragadi ne indomcha da hekta hayu indomcha na ne hekta yana basindok sungaidana wahaido taraga puang banoi WakhaL dudadi asumna khali harawdana ka dawri aina satlaw hairadi khangpri khangni di khangri aduga machano pasiso ngakchatnaraga lehawni di khangri mana unglaga leiba sida amkasu makhatai leirabro sir kumpham khangda leiridubo hayuni ikaiganu aina loina phanaba tawge kaidina deinamcha leideda sum hairiba haidoni chinbalda duk haijabagi wani karamna achumba sengbadumadi haigani hoini adu leiragadi ne hekta hayuko ikaiganu afaba thabak haisidi tanagadawbani aise thabak amasu chatgadawba leibani aina chathogadi natomta oirani haidana leirabani kem kaidi namja adum chatbiu kesu kaidi aigidi kemta khanbiyunu itomta dum leirasu kemta kaidi aigidi tanja chaba haigadra matang adu da melai sanado hanugum lai aima onthona tan chana lai dei chadiya yengoi indone thabam tang chatke nang sar siga leiramuko yumse kanamta su leitabani ningthina leiramuko bema haina famduna leirambadagi hogatlaga imunglomda changki mangol aduda pakhang leisa ani du leihauri irulu janingbaga thongra tekbaga chap manakre melai masu ikoi jade aduna puangbagi nakaloira phamtharaga leirami hobe tawduna ketukido thongalomda thokhirami ngarang haukiba punsi wari tarubadagi hena khangningna leiribi nupiyedo puangbado onsillaga ai chak thonge aduga sarna hinjang khara sembiro hinjang du semna sarna ngarang liramba wari loisan khidabado adumta loisanse ai taning mane yadreba wahanga mahanglakle puangbagi WakhaL aduda karigi nangna adu khawrangba pokliba haina puangba tapna khumlai phare adilo imung changase natrade karanta janingba mi ama halani timing se yadreba hoi hairaga makhoi ani do imunglomda changlai aduga jak adubu thongba hawrami nupi mana aduga nupa mana khongrai chanduna phamlaga ngarang haukiba wari adubu tapna liba hawraklami nungthil talakni nong shutai yum maduda mapa nupa su leite mamadagi khanbada awaba ma oiribani matha sakhibana henbana kari tawsige haiba kokaduda thoklamde nuraido
maning thonglomda ungduna leiri. Dari mapana du tasilaga pham dringa du dagi tarakliba nong marik na masada chongba do masada kemta phauda bagum tauri. Kaina aina hujuk thogada basa tawam khangde. Adugo isumanya sumongdu laibana kana kada banate. Ima bula yingdarbe magi phipomde nongma ke shokpa hela taban. Ayaw kari thogba tai. WakhaL khanba yaba khali nurai. Adubu lairaba mahakide salham leitabana kari da tai. Mapana thambiramba lausang amado bandop thamba taram. Ima tabu pharagadi yare. Lauhanbagidi araiba thabak. Aigi maphadaba yade. Mikuba shigi oinade masi khallaga harauna maninglomda leirambadagi praprab amuk lai. Mama samado masi ngarangdi lok kangkhu khuba khara pharabani. Mama gi manakta laklaga amung machi etuda phamme. Sama machada yenglaga ibema achaubi nangbu kadai chaluge nungsi sune onthokna tan kaina takre. Imasi masidi hakchang khara phaba mali ni nangbo. Aina haidreima doctor ka tanaradi loina phani haidana. Nahani mani yaramagadi nahana naribado pharamoidrabase. Mama gi mamangdadi awaba pumba lotchilaga thammi nuraido. Sama tapna mukaso makataraklam. Aisi ichana haibada nahani ilamlagadi pharadawbani ko. Hawjiktada ningam khidreda imase. Atombadi kadaida chatkre. Makhol mawaka amata tadi ni mabung asige. Khangdi ima ngasay yukthokibadagi hawjuk pahalakri. Tanja atuda khwangdi yebliba magi phone do call laklam. Nurai taha call do receive tawraga mamagi ka atudagi thoglai. Ha weather na romantic oibaga ikoi nupi na marol ama irangai dabani. Tadro nupi kainu tumi leide. As amta ngai ko weather se fanem romantic oiraso matha saba ingondadi na kemta changde. Ado ai wam haige. Kai wano iktayu. Imana ikoi di pumna mag aduna mabu phana balayeng bapami. Akoi gi lawda bandop thamage haina khale. Aduga aina maru phangkibagi sanpam khara duga imase amtang layengena khale. Nuraina hairakliba wa aduda puwangba magi mathamoida nungaitaba amadi yaukre. Loinarakpa nungsinnarakpa asi nasi ngarang tanate. Imung asi karamba imungno mataw kamdongna laibano haibana chingba loina khang. Aduna tapna ngai khonore ai wa haigi. Selchanggadabado aigonda hairo. Ai puthoage. Law bandop thamba haibutudi haigano. Lawduna yumda kiyagi mateng oine. Lawunaba kanda adumunariduni. Natragasu pochai khara tharaga sel cam safe oi. Chummi nupa mana hairakliba wa asisu. Khandaba nate khalle. Adubu upai leitabagi haibani. Amadi maram chadana khangnai nungsinai haidana nupadagi sel lawa matengni haiduna mahak pamde. Adugumba oija oithak thibi leisabidi nurai nate. Thauna leibi hotnabi kanbi leisabini. Aduna phana nungsinaduna khangna janare hairagaso nupa magi wafam asebo mahakna yeithatle. Chummi lawsidagi yamna kani. Adubu ayu bai malaite. Lakam mamukti dakaroigan. Aduna maram chada boibagi aina ngondagi lawba ngamai. Aina harise sumaidam tawrase. Adu khakna pukchal pikpa migi awaba ubada mai leiraga chenba nupa nate. Ina kaira khunba yumgi macha ama oiragaso. Aduna khol khajik wangna khumle. Kaino matang chada bhaibo. Imagi leibiba maduda kaino phagiraba. Aduga isemi topa moirabro. Ha. Sigumba chiraba matamasida mateng tawna karma matamda tawna saibano. Hore numidang waramdo ai thilake yare. Nupa mana wa adubo tubat samkiba sida nurai kari haigani haina haifam ama khangde. Aduna tumin leiri. Yare ko mathasa leirano. Ai horen laageba. Kai janinge hairo horen leirake. Aduga hoji imadi kari ipampamna jarige. Asadubu khara pharaba. Kharabudi phare. Adubu cancer form tawkhibani na khangde. Phajana yengthokena tawbani. Hoise phare. Ado ai ngaktung pothage. Horen khungi akhoi ni na heke kunabu phamdo. Aduda ngairam.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯨꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯪꯅ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯕꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯙꯕꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯆꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯐ ꯐꯗꯣꯛꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯂꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯤꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯀꯣꯆꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯕꯦꯡꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛ 1 ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯎꯅꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯆꯔꯨ ꯈꯔ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯔꯣ ꯆꯔꯨ ꯏꯀꯨ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯇꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯝꯃꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯕꯁꯨ ꯍꯩꯗꯣ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧ ꯄꯩꯕꯁꯨ ꯌꯩꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧ ꯁꯪꯒꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯃꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯃꯃꯜ ꯍꯟꯊꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯀ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯣꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯆꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯈꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯡꯉꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯗꯤꯅꯦ
ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯇꯝꯆꯥ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯤ ꯅꯣꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦꯕ꯫ ꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯉ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯆꯥ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯫